Di sini adalah pelajaran tentang dakwah bilhal, yaitu dakwah dengan keadaan diri kita. Gak perlu ngomong, gak perlu ceramah, tapi mereka tertarik dengan sendirinya karena perilaku orang-orang muslim yang mengemban agamanya. Dakwah bilhal ini bisa jadi lebih efektif ketimbang dakwah dengan lisan, terutama bagi teman-teman yang mungkin secara keilmuan belum begitu cukup, mungkin karena baru belajar. Kalaupun sudah lama belajar belum terbiasa ngomong gitu ya, dalilnya belum keluar, maka dakwah bilhal itu adalah salah satu jalan efektif. Contoh, antum baru ngaji, cara yang efektif adalah menunjukkan kepada orang tua, kepada keluarga, bahwa setelah kita belajar, kita memberikan perubahan untuk diri kita dan orang-orang di sekitar kita dengan perubahan yang lebih baik. Sebagai anak, kalau dulu sebelum ngaji khidmatnya kepada orang tua kurang, setelah ngaji lebih banyak. Birrul walidainnya yang dulu itu kurang, sekarang lebih kencang. Kalau antum berumah tangga, antum ngaji, istri antum belum, antum memperlihatkan kepada istri antum tentang perubahan diri antum dengan kalimat-kalimat yang kepada istri lebih enak didengar, lebih santun, lebih lembut ya, maka ini namanya dakwah apa tadi? Bilhal, dengan keadaan diri kita. Nggak perlu banyak ngomong, tapi orang tertarik dengan sendirinya. Sebaliknya, ada orang pintar dakwah bil lisan, dia bisa ceramah, dalil-dalilnya keluar, tapi keluarganya tidak bisa menerima karena misalnya halnya, kondisi dirinya belum mencerminkan yang seharusnya dicerminkan oleh orang yang sudah belajar. Contoh kecil, kita lagi kumpul sama keluarga, sepupu-sepupu gitu. Kita sudah pakai peci, berjenggot. Kemudian kita kalau ngomong itu suaranya keras, kalau tertawa ngakak, terbahak-bahak. Kemudian kalau manggil orang itu misalnya dari jauh, sepupu-sepupu kita melihat gitu, ini pintar betul kalau bicara. Tapi kalau dengerin dia berperilaku, itu nggak bisa diterima. Istri kita juga sama. Istri kita misalnya berjilbab besar, bercadar, ngumpul sama ipar-ipar yang perempuan-perempuan. Yang lain sibuk di dapur. Ada yang bantu potong-potong, ada yang bantu bikin teh, ada yang tuang-tuang air panas. Istri kita di ruang tamu duduk pegang handphone. Jadi ketika kita bicara, kita tuh harus belajar sunnah, orang tidak bisa terima. Apa yang bisa didakwahkan kalau begitu? Ya, maka saya katakan dakwah bilhal itu kadang jauh lebih efektif, dan dakwah bil lisan itu kadang nggak bisa diterima gara-gara halnya itu yang nggak bisa menunjukkan orang tersebut layak untuk diikuti. Anda baru hijrah dan bingung belajar Islam dari mana? Yuk ikut MIA. Mufid Islamic Academy atau MIA adalah sebuah program pembelajaran Islam melalui pembahasan kitab-kitab para ulama yang dibahas secara terstruktur dan berjenjang. Untuk informasi lebih lanjut tentang pendaftaran, teman-teman bisa mengakses di media sosial Mufid TV Official, baik yang ada di Telegram, YouTube, Instagram, maupun di Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikut MIA, belajar agama jadi lebih menyenangkan dan bersumber dari kitab para ulama. Ingin belajar agama secara bertahap? Yuk ikut MIA, belajar secara runut dari kitab-kitab ulama.